A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa maoto, manga wata, malagid so sii ko agama Islam, nago sii ko bangsa, skano a manga ina, na alalay niyo so manga wata iyo, ka so manga ina na awwalul madrasah. Skaniyan i pinaka first a pngndao. Na alalay niyo so manga wata iyo sii ko kapngadi tano, mbgi niyo siran sa exam minsan sa walay, pagizaan iyo kiran, andamanaya i kabtowa ko gym, andamanaya i kabtowa ko pisawarowan, pisatimanan ko manga harp. Na sa maoto na so miyaona kiyapangadi tano na miyailay niyo a taman ko masosowa o dila sii ko sold a ngari, na piyakiilay tano roo so masosowa o modol, so masosowa o mapapara so ngari sii ko kapkhabalsa ko makhrajul harf. Ino oto na amay ka di ngka mabals so harf, na sadn sa inibtho ngka on na ron pgonot so maana niyan. Na bgan ko skano sa sampol a kaimportante o di ko di tharoon a kailangan na masowa, mabals sa mapiya so manga harp. Ibarat, kagiya marayag, magaan om. Jaa. Antonaa ini a batang? Jim. Gii na alif. Gii na, antonaa ini gii? Lam alif hamzah. Aya kabatiya san na jaa. Aya maana o jaa na miyakaoma. Tayyib, amay ka aya pitharo ka na datar o ba mimbaloy a ain, jaa, na aya maana niyan na miyaaor. Kna ba aya maana niyan na miyakaoma. Na amay ka aya di ngka di tharoon na jaa Muhammadun, o jaa waladun, ibarat miyakaoma so wata a mama, jaa waladun. Na aya inisorat ka na, aya kiyabalsa ngka on na jaa waladun, na aya miyatharo ka na miyaaor so wata a mama. Kna ba miyakaoma so wata a mama ka miyaaor, miyagotam so wata a mama. Ka oto so mbidaan, ino kailangan na katawan iyo so bito iyo o antonaa a batang ka ba piya i kataw ngka tharo sa basa Arab, na di dn kasabotan so pitharo ka, o di ngka pakambowata so tito a makhrajul harf. Siyabot, giyoto i kaimportante, bigan ko skano sa sampol. Datar o giya video aya na amay ka ini-upload na pakapmbabalinganan iyo ka an kasaboti sa mapiya. Datar o, antonaa i kabatiya san? Shakara. Om, shakara, miyanalamat. Na o kowaan ka on angkaya a tlo timan a titik ka mbaln ka a sin na aya pimbaloyan iyan na miyabrg. Kna ba miyanalamat ka miyabrg. Ilay niyo man oto, miyakawatawata na mbidaan na inonta na aya bo kinowa ngka on na so titik a tlo aro. So, ino ko di tharo a, amay ko na aya pitharo ka na si pagari ngka, inna akhi sakara. Mataan a si pagari akn na miyabrg. Na aya miyatharo ka na inna akhi shakara, na si pagari akn na miyanalamat. O di na aya ptharoon ka na si pagari akn na miyanalamat, na aya miyatharo ka na si pagari akn na miyabrg. Ka oto. So, importante a masowa so makhrajul harf. Na ganatan tano pasiyanan, ka kna ba tano san pn miyakaoma. Sisii tano imanto ko andamanaya i kambarisi ron, nago andamanaya i kapakapsompasompat on. Mangadi tano sa kapangadi a talkhis. Aya maana niyan na makmpt. Kna ba datar gowani a alif na saragon. Na ipngadi bo ko huruful hijaiyah. Imanto na pag-upload tano, na kasokasoyan iyo so kapmbtowan, ka antonaa i paras iyan, antonaa i kipsoratan on, ka o masowa iyo so makhrajul harf, na masowa iyo so kambarisi ron, na aya kitalondog tano ron na antonaa i kapmaanai ron. Om, na kataya, sii ko kabatiya, om. Anwa'ul harakati arba'atun. Aya klasi o manga baris na pat ka klasi. Wa hiya, skaniyan so al-fatha, diyatas, wal kasra, nago di bawa, ad-damma, nago dapan, as-sukun, nago patay. Tayyib, sii ko baris, na kiyasokodan a giya alif. Na ron kano ron bo kowa sa sampol iyo. So alif, na kna ba amay ka biyarisan ka sa diyatas na aya kapkhabatiya on na alf. Ka a. Khakowa ngka on angkoto a lam ago pa a misosompat on ka ngaran oto, ngaran o harf. Amay ka biyarisan ka, ka aya maana niyan na mbatiyaan ka, na a. Amay ka diyatas. Amay ka di bawa na i. Amay ka dapan na o. Na sadn sa inikidiya ngka ki alif, na giyoto dn i kikidiya ngka taman ki ya. Kna ba di tano ron dn pdon si ba ago si ta ago si sa, o, ka kna ba on anan pd ka barisan ka na giyanan dn. So ba na ba bibo, so ta na tatito. Ogaid na datar i jim. Si jim, na antonaa mbarisan ka na datar i alif. Kna ba ka pkhagiraw a alf, ilf, ulf. Opama ka giyoto i pagonoti ngka angkoto a ngaran iyan na kagiya kowaan on dn oto angkoto a manga sompat iyan ka ngaran iyan bo dn oto. Na datar o jim. Na nggiraw ka jam, jim, jum. Kna ja, ji, jo. Na sadn sa inikidiya ngka ki alif a kinowa ngka on angkoto a manga sompat iyan, datar o lif. Aya bo kinowa ngka na angkoto a a, na di bawan ka na i, na datar dn o jim. Diyatasn ka so jim na ja, di bawaan ka na ji, na amay ka dapan na jo. Tayyib, datar mambo o dal. Na khakowa ngka on dn angkoto a lam. Nggiraw ka a dal, dil, dul. Kna da, di, do. Na samanaya na ba dn miyakarayarayag o sari niyo sa pamamakin'gan, pamikiran a mapiya, ka insha Allah na pkasowa kano sa mapiya, pkasowa kano sa magaan. Pamangni kano sa tabang ko Allah, ka aya mapiya a kapangadi na magaan a kasowa ta ko pangadian ta. So sadn sa inikidiya niyo ki alif sa kiyabarisi niyo ron sa tlo a baris, a, i, o, na giyoto dn i kidiya niyo sangkaya manga mim, nun, kna ba pnggiraw ka mam, mam, mim, mum. Di. Mim, na amay ka diyatas na ma. Na o di bawaan ka na mi, o dapanan ka na mo. Ma, mi, mo. Kna ba ka pkhagiraw mam, mim, mum. Datar mambo o nun, na kna ba ka pkhagiraw nan, nin, nun. Na, ni, no. So sadn sa inikidiya ngka ki alif na giyoto dn i kikidiya ngka taman sa kapakaoma ngka ki ya. Ka di tano nggolawlaan angkoto a saragon na huruful hijaiyah. Na saragon pman na a, i, o, ba, bi, bo na taman sa ya, yi, yu. Ka korang oto ka pkalengan sa oras. Mangadi tano sa kambelian tano so manga oras. Datar a giya sin, na nggiraw ka san, sin, sun. Di, sa, si, so. Na ba dn siyabot dn ai, sa aya maana niyan na khagaga niyo dn komompir so a, i, o, taman sa kapakaoma niyan sangkaya a datar o waw, wa, wi, wo. Na khagaga niyo dn oto komompir. Om. Na aya bo ipagoman san na as-sukun wa tanwin, wa yunasibu biha at-tanwin wa tasdid. Kakokorangan anan, miyapoona on. Wa yunasibu biha at-tanwin wa tasdid. Mapkaonot ka san so datar o tanwin. Giyoto i korang on. Na, sii tano pasi sangkoto a sokon. Ka aya man a asal a baris na tlo-tlo. Di atas, di bawa, dapan. So manga patay na iniyoman on ka kagiya so isa ka kalima na adn a patay ron na di mabatiya amay ka da on omanen so sokon. Ogaid na aya pakaasal a baris na tlo. Giya bo angkaya fatha wal kasra wad damma. Na giyanan mambo a patay om, datar o ab. Kaoto so morit akn o, pitharo iyan a ipmangni ko Allah sa makasowa, na pd anan ko morit akn. Ina akn. Pmangnin ko kon ko Allah na makasowa ka di mambo di mangadi. Ab. Sadn sa inikidiyang ka sangkaya ab, ibarat om, na di bawaan ka. Tonaa so di bawa a alif? Andamanaya i kabatiya on? I. Na o di bawaan ka nan na ib. Ib. Na antonaa so kabatiya ko alif a dapan? Na o. Na opama ka dapan angkanan na antonaa i kabatiya on? Ob. Sa giyangkaya a alif ago ba. Om. Giyanan. Na apiya giya bo i kowaan iyo a sampol iyo na lengalenganan iyo dn angkanan a 30 a batang ka giyoto dn i kaosar iyo ron. Ba apiya antonaa i nggamitn iyo sangkaya 30 a batang, na giyoto dn i kaosar iyo sa kambarisi ron na datar i ab, ib, ob. Tonaa i sampol om? Ibarat, alif, di atas. Lam, patay. Antonaa i kakhabatiya angka on? Datar i ab. Andamanaya i kakhabatiya angka on? Al. Al. Na sii sangkanan a kiyabatiya angka on sa al, na compare-n ka dn langolangon angkaya 30 a batang. Na compare-n ka ki ab. O aya isorat, aya kailay ngka a isosorat na patay so nun. Na aya kakhabatiya angka on na an. Kagiya giya na ab, kagiya ba skaniyan. Na o aya kailay ngka san na patay a mim, miyaoma ngka, na antonaa i kabatiya on? Na am. Kaoto. Datar angkoto a ab. O di mambo na aya maoma ngka na ta. Na antonaa i kambatiya ngka on na at. Oway. So giya bo i kowaan iyo a sampol na khapakay a malengalengan iyo ron angkanan a 30 a batang na khabatiya iyo dn. Five. Giyangkaya a lam, om, a patay. Aya kakhabatiya angka on na al. Na opama ka itondog ta on ka ino akn rkano pitharo a kiyasokodan si alif, osaran iyo sa sampol iyo. Giyanan. Pamana gaib. Giyanan. Pamana giyanan i imam ka, giyanan i guide ka. Na si alif. Sadn sa sosowaan i alif, na giyoto dn i dapat a khasowa angkaya manga ya. Na biyatiya ka nan a ab, na biyatiya ka ini a al. So mambo so alif a di atas na biyatiya ka na a. Na opama ka so ha, na aya ngka baloyin a di atas. Giyanan. Pakasompatan ka man, tonaa i kabatiya angka? Al, ha. Al, ha. Na sompatan ta on. Datar anan. Kowaan ta on pman pasi angkaya al. Giya bo angkaya a harp a ha na di atas ago mim a patay. Giya na aya kabatiya on na al. Giyanan, antonaa i kabatiya on na ham. Ham. Na kagiya biyatiya ka na ham. Na sompatan ko sii sa dal, ndapanen ko. Antonaa so kabatiya saya, o. Na so dal a dapan na do. Na opama ka pakapsompasompat tano anan ka, aya maana niyan na mbatiyaan tano langon angkaya a inisorat saya. Na andamanaya i kakhabatiya on? Al, ham, do. Na sii ko kapmbantay niyo ko video tano, na da piya giya bo angkaya a, i, o, nago giyangkaya ab. Na insha Allah na pakabatiya kano dn ka datar aya na pa-review-reviewan iyo angkaya. Aya kinisoratn iyan on na patay so lam na aya bs a kakhabatiya on na al. Na tig iyo a bnar iyan mambo. Na miyaoma so ha. Na antonaa pman a tiyondogan iyan sa mim a patay, na antonaa i kakhabatiya on na pakagiraw ka dn a ham, ka datar oto a al. Na giya kay ha a di atas na ha, na giya patay a mim, na giyoto na lam na al, na giya mambo na mim a patay na ham. Na tig iyan a diyapan iyan so dal na sampoln ka ko o. Da, di, do. Na tig ka do. Na alhamdu. Na onaan ko ron dn ka sii sa video na miyakapiyapiya a limo rktano o Allah angkaya video ka di makasokasoy so kowan. Opama na explain on o goro niyo. Kagiya aya maana niyan na miyakakowa kano sa sample a a, i, o, ago ab. Na aya pman a problemaan tano na andamanaya i kapkhabatiya ko miyakasompasompat. Alif. So alif na di kisompat. Sa satiman a kiyasompatan o alif na so lam alif. Ino oto, di oto khapakay a pokasn ka giyoto na isa bo oto a harf. Na dowa i kipantag. So alif, na di khapakay sompatan. Ka amay ka siyompatan ka san, antonaa i pmbaloyan iyan? Lam. Kaoto. Ino oto di khapakay a sompatan? Adn a manga batang a di khapakay a sompatan. Amay na makaoma tano ron. Giyaya na lam. Giyanan so inisorat tano om. Datar anan. Giya so ha. Giya so mim a patay. Giya so dal a dapan. Na so ha na igira a inisompat ka na datar anan bo a kipsoratan on. Giya so ha angkaya makatagas aya na giya so inisompat ka. Na nggiraw ka bo om. O kon iyo anan mailay na ha. Basta datar anan a kisosoratan on na ha. Na itharo akn rkano a so mim na piyantonad i maperas iyan, na asar a di ngka titikan na mim skaniyan. Na amay ka tinitikan ka, na antonaa i pmbaloyan iyan na o di pa na qaf. Giya so mim. Giya so dal. Katan. Giyanan i kapakasompasompat on. Giya so lam, giya so ha. Tanodi niyo so kipsoratn ko ha igira inisompat ka datar o letter J. Sii ka pkagiraw. Datar bo hamza, giyanan. Kagiya so ha, na giya so sompat o kinikoneksyon iyan sangkoto a lam. Patay so lam, om. Datar aya, o, patay so lam. Giya so ha. Na di atas. Giya so mim. Na patay. Giya so dal, na dapan skaniyan. Antonaa i kabatiya nga san? na sadn sa kapmbatiya ngka sii, na giyoto i kakhabatiya ngka saya. So, gii na alif, gii na lam, gii na ha, gii na mim, gii na dal. Na patay so lam, di atas so ha, patay so mim, na da pn so dal. Antonaa i kakhabatiya ngka on? Alhamdu. Giyanan i kapakapsompasompata ko batang. Harf. Na. Ibarat on. Kha anan on. So kha, apiya antonaa dn a batang na amay ka kna ba skaniyan siyompatan ka skaniyan i somiyompat. Om. Datar aya a. Giya so kha. Om. Mapngowa niyo ron amay ka kasompasompat dn a kapmbatiya ngka na mapngowa ngka on anan, giyanan, giyanan. Giyanan, giya pn, kadaon pn anan. Giya pn, pngadaon anan amay ka sii ka dn ko kapakapsompasompata ko batang. Tayyib. Giya so kha, om, titikan tano, a mbaloy a ha, kha. Giya so ra. Kaoto, giyoto so ra. Antonaa i kabatiya ngka san? Ka di atas so kha. Antonaa i kabatiya sii? A. Antonaa i kabatiya sii? Kha. So jim a di atas na, antonaa i kabatiya on? Ja. Na, gii na ra a di atas na. Antonaa i kabatiya on? Kha, ra, ja. Kha, ra, ja. Tayyib. So ra, mawata. Na go pn ka isompat om, na adn bo a itdol ka on roo a maito, na dal skaniyan. Amay ka inisompat so ra, na snggilain ngka o ba adn a midtol on sii sa poro. Ka ba piyan dn ka dn piyakatas, ka piyakaoma ngka saya pn, na mimbaloy dn aya a dal. Om. Giya. Tanodi niyo anan a so ra na di khapakay a isompat ka skaniyan na ba adn a ididtol ka on saya. Ka mimbaloy a dal. Giyoto i tanda o ra amay ka inisorat, inisompat skaniyan na da a mididtol on. Na ploloba kano dn sa kitab na ilaya niyo ka ino pn adn a minidtol on na ba ngka batiya skaniyan na ra ka mistake ka. Ino oto na dal skaniyan. Om. Antonaa i lagid iyan? So zay. So zay, na o ba ngka pakadtola san, na titikan ka ka mimbaloy a zal. Amay ka inisompat. Ha? Giya na sii dn ka pngadii ko manga sanid tida ka dn. Pamana dowa dn a grado ngka, na ron ka on khasaboti so bs so dal na igira bs a inisompat, na dapat na itdol on. Kaoto. Na, imanto na skitano na ikadowa tano bo dn i mangadi, na sabotan iyo manga wata ka so ra na di khapakay a nggirawan ka so isorat ka ka mimbaloy a dal. So mambo so dal na di khapakay a ba ngka soratn sa da ngka sii tagoi ka mimbaloy a ra, go pn ka on anan kowaa. Aya lagid iyan na so zal. So zal na igira inisompat, ibarat on, na aya isorat ka na hajara. Hajara, giyanan. Amay ka di ngka sii pakatdolan sa poro, ka inggiraw ngka datar aya, na zay anan, kna ba zal. Om. Aya minisorat ka na hajara. Siyabot iyo. Kailangan na so zay ago so ra na mlagid a di khapakay a namigiraw ron. Di khapakay a namigiraw ron. Ka-review-review niyo bo ko video tano. So mambo so zal na di khapakay a ago so dal a ba ngka soratn sa aya mapipikir ka na dal a isorat ka, na ba da a migegemaw ron roo sa poro. Datar anan na aya kabatiya on na jadala. Jadala. Na go pn ka on aya kowaa. Om. Aya inikidiya ngka on na datar anan na jarala. Jarala. Basta a di ngka roo pakatagoan. Na di ka tagoy ron roo sa poro na mimbaloy skaniyan a dal. Sii pman ko kapmbarisi ron, om, kapakabatiya sa da barisi iyan, na madakl a miyaka-graduate dn sa rabi sanawi, na di pn pkabatiya sa da a barisi iyan. Ogaid na insha Allah, na sktano, na kna ba bo ktay, na masowa tano bo so kabatiya ko da barisi iyan. Antonaa i sampol iyan, na adn a manga batang a pkhaona a misosorat na katawan ka dn i imbaris ka ko matotondog iyan, om. Datar o manga harful jar. Om, so manga harf, manga batang a pndibawa. Na o mailay ngka, sampol bo aya, o, ka kna ba tano ron pn miyakaoma. Pag-asa. Di kipsampoln ko rkano ron, na pag-asa sa khaoma bo, insha Allah, so time a makabatiya tano sa da a barisi iyan. Datar o min. So min na min hurufil hijai, min hurufil kasr, kna ba, pd skaniyan sa manga harf a pndibawaan iyan so kitalondog on. Datar o min ba'di. Na di ngka ini khapakay a barisan sa di atas. Ngkaino, na kay adn a miyaona roo a min. Datar o minal baiti. Poon sa walay, na di ngka ini khapakay a barisan angkaya ta sa di atas ka adn a maona roo a min, na aya dn a kibaris ka sii na di bawa. Na sampol bo anan, insha Allah na praot tano sambo. Aya ini a pagapasn tano imanto, na makabatiya kano sa ba piya di pn magaga imanto so miyakasompasompat, na mabatiya iyo so makambebelabelag. Ibarat na datar angkoto a di ko di tharoon. Giyaya, antonaa nan, amay ka di atas na, amay ka di bawa na mi, om. Na amay ka di atas na antonaa? Ma. Antonaa ini a batang? Sa waro i titik. Na amay ka patay na man. Man. A kabatiya on, om. Na, sorat ta pman a giya ha. Antonaa ba ini? Waw, ha. Na kataya skaniyan. Na ndapann ko. Na antonaa so kabtowan saya sangkaya alif? A, i, o. Na amay ka da pn so ha, na andamanaya mambo? Giyoto i di ko di tharoon a kiyasokosokodan a asar a manga bright kano a manga wata, na kiyasokosokodan a giya bo a a, i, o, na khagaga niyo ko mompira taman ko ya. Na giya on. Kagiya so alif a da pn a o, na antonaa mambo so ha a da pn? Om. Katay. Giyanan. Antonaa ba ini? Ab. Giya mambo so di ko rkano di tharoon a asar a sabotn iyo angkaya ab, o antonaa i kiyapakaoni niyan sa ab na kagiya patay so ba, na sabotn iyo dn taman ko ya, o inobsoto andamanaya i kakhabatiya angka ko patay mambo so nun, odi na patay so lam, odi na patay so sim, na sabotn iyo dn. Insha Allah. Na imanto, na kagiya so alif a diyatas na a. Na so mim a diyatas na, tonaa, ma. Kagiya nun a patay. Na ab. Om, ab. Na antonaa i kabatiya sii? Man. Giya na ha a dapan, na antonaa i kabatiya on? Antonaa i kabatiya sii? O. Antonaa i kabatiya sii? Ho. Na antonaa i kabatiya sangkaya alif a diyatas na a? Na antonaa i kabatiya saya sangkaya waw a diyatas na wa? Tayyib, batiya ngka. Man huwa. Aya maana a man huwa na antaa skaniyan. Tayyib, opama ka pakapsompatn ka na giyoto a kabasa ko rkano a mapngowan iyo ron angkanan a manga decoration iyan. Antonaa i kisoratn ka na giyanan a mim. Na isompat ka on so nun. Giyanan. Na giya Oway. Tayyib. Aya question. Ino oto da sompatn so ha ko nun a kna ba giyanan so manga batang a ba di khaparo a sompatan? So nun na khapakay sompatan. Na ino ron oto da sompatn so ha? Na kagiya salakaw dn a maana o man. Na salakaw dn a maana o hu. Huwa. Aya maana o man na antaa. Huwa na skaniyan. Opama ka pakasompatan ka ka man huwa, ibarat om datar anan, na kna ba aya niyan miyapmaana na antaa skaniyan. Ka ino na mimbaloy skaniyan na isa ka kalima. Aya maana niyan na isa ka katharo. Sa taga. Ka giyoto man a dowa taga. Antaa skaniyan. Na amay ka piyakasompat ka na mimbaloy a sa taga. Na kna ba dn o ba aya maana niyan na antaa skaniyan. Siyabot. Ba niyo lipati so definition tano a so bo so a, i, o na khapakay a masowa iyo taman sa ya, yi, yo. So mambo so ab na khapakay a mitransfer iyo taman dn ko ya. Na. Datar aya nga inisorat akn. Anwa'ul harakat. Anwa'. Om. Katan. Nun. Lagid iyan oto a nun, na siyompatan iyan roo sa timan, na da kasompati, na giya i sampol iyan a. Tonaa ba ini a batang? Tonaa ini a harf? Ain. Tonaa ini a harf? Di ba so satiman i titik sa poro na tonaa a harf? Nun. Na kagiya patay so nun. Antonaa i kabtowan on ago so alif a diyatas? Datar bo ab. Tonaa so nun? An. Giya na waw a diyatas. Ino so nun na kiyasompatan na kagiya na da on sompatn so ha, na giyoto explain akn rkano om. Datar anan, man. Huwa. Na ino oto a isesenggi oto a nun, inisenggi so ha. Inonta bo na sii na so nun na kiyasompatan sa waw. Na kagiya gii na sa taga aya a katharo. Na giya na dowa taga a katharo, sa taga dn so huwa, na sa taga dn so man. Antaa skaniyan. Giya na sa taga aya a katharo ka aya maana niyan na anwa'ul kalima. Pamana, anwa'un na manga klase. Manga klase. Klase. So sa taga oto a katharo, om. Aya bo maana niyan ka maana on sa manga, na giyangkaya alif saya ka aliful jamaah, ka aya Mufrad iyan na naw'un. Klase. Amay ka gominiraw ka a anwa'un na manga klase. Da tano san pn raopen ka kawaid anan. Siyaboti iyo ba apiya kataya so manga kalima a manga harf a di khasompatan on. Di khapakay a sompatan. Ikaisa on na alif. O, di khapakay a sompatan. Antonaa ba? Di khapakay a sompatan. O, kaoto niyan so image so plane. Di khapakay a sompatan. Na aya di khapakay a sompatan a batang, ikaisa on na alif. Alif. Giyanan i kisoratan sa alif. Ikadowa na dal. Dal. Ikadowa na zal. Ikatlo, ikapat na ra. Ja anan, ra. Antonaa pn? Hamja. O, giya pn. Kna ba nan khapakay a sompatan. Khapakay a isompat na di khapakay a sompatan. Pero so alif na di khapakay a isompat na di pn khapakay a sompatan. Kna ba datar o dal ago so zal na khapakay a isompat. Tonaa i sampol iyan on? So alif na aya bo ka khapakay a isompat ka so alif na makapmamaana sa mathay so pmbatiyaan ka, pmbtoon ka. Kopiyaan iyo aya a di khapakay a sompatan na dal. Alif ago dal. Hamja ago dal ago zal. Ra. Jay. O, jay. Ito na, maiilay niyo. Giyanan. Na so alif, datar o kiyasorat tano kagiya, o, giya na jim. Jim. Giyanan. Di niyatas ka o, jaa, datar anan. Aya bo oto a kiyatagoy ron sa alif na para tanda sa mad so jim. Jaa. Giyoto. Ogaid na o ba ka nggiraw aha, odi na akhi, na ba ngka nggirawa, giya so kha om, na giya mambo so ya, kapnggiraw ka a akhi, na inisompat ka so alif. Na giraw na ka o. Na aya katawi ngka on, na aya kakhabatiya san na akhi, kna ba, aya kakhabatiya on na lakhiya. Ka mimbaloy anan a lam, kagiya so alif na di khapakay a ba sompati. Aya dn a kikisorat ka ko akhi, na datar anan. Akhi, pagari a mama. Pagari a kna mama, akhi. Kaoto, di khapakay a ba sompati so alif. Giyoto i kinisoratn ko ron. Datar mambo o zal. O. Ibarat na Tonaa i kabatiya san? Haza. Tig ka ino bo a Misosompat ko ha, na khapakay skaniyan a sompatan so zal, na di khapakay a isompat. Na di khapakay a sompatan, ibarat on, na nggiraw ka a hazani. Hazani. Na tegoan ka saya sa nun, na tig ka na zal pn anan, na kna ba dn anan zal. Ino oto, na kagiya siyompatan ka skaniyan. Aya kikisorat ka ko hazani, tegoan ka sa alif ka para mathay, na hazani. Giyoto i di ko di katharoa sa so zal na di khapakay a sompatan. Ogaid na khapakay a isompat. Kaoto. Datar mambo o dal, na, di ba? Tonaa ba ini a? Ha? Na amay ka da pn a hu, na giya na dal. Na huda. O, huda. Tagoan ta saya para makabales. Huda, toroan. Na so huda, na go pn ka onay a tagoan kaya aya. Na kna dn aya o ba dal. Ogaid na amay ka da a sompat iyan na huda. Siyabot iyo, khapakay a isompat, na di khapakay a sompatan datar mambo i ra ago si jay. Siyabot, giyanan i manga batang a di khapakay a sompatan. So alif, na khapakay a, tonaa oto ba? Di khapakay a isompat, na di pn khapakay a sompatan. Kna ba datar o dal, ago so zal, ago so ra, ago so jay, a khapakay a giya. Angkaya a, why? Time. Time out. Zal. Giyangkaya a pat timan. Dal, zal, ra, zay. Dal, zal, ay. Dal, zal, ra, zay. Giyangkaya pat timan na khapakay a isompat, na di khapakay a sompatan. Siyabot manga morit, manga wata. Na so alif na siyabot iyo dn a di khapakay a isompat, na di pn khasompatan. Aya dn a kadato i alif na kasibasibay. Di khapakay a sompatan, di khapakay a isompat. Inonta bo o imbaris. Aya maana niyan na itanda ka sa mathay. Datar angkaya yunasib. Na aya awal anan na yuna. Tiyagoan ka sa alif na ba piyada dn barisi na siyabot dn a di atas kaniyan kagiya giyangkaya alif. Piyakatindg ka sii. Yunasib. Maana niyan na piyakatindgan ka sa alif, na mimbaloy a di atas a mathay a kapmbtowan. Na aya mambo a sambi o di atas ago so di bawa ago so dapan, na ikaisa on na alif. Ikadowa on na ya. Ikatlo na, Masha Allah. Manga number. Pkowaa niyo so manga number on, ptharoon niyo. Ikaisa, ikadowa, ikatlo. Ikaisa na alif. Ikadowa na ya. Ikatlo na waw. Giya na fatha, di atas a pkhasambian iyan. Giya na kasra. Tonaa oto so kasra, manga wata? Antonaa so kasra? Di bawa. Giya mambo a waw. Giya mambo a waw na damma. Dapan. Aya pkhasambian o waw na dapan. Aya pkhasambian o ya na di bawa. Aya pkhasambian o alif na fatha. Antonaa i sampol iyan? Oto. Aya sampol iyan. Datar oto a. Oto ini sorat akn. Para pkhakowan kano dn. Datar angkoto a inisorat akn a yunasibu. Yunasib. Ba apiya da sii dn barisi, na khabatiya ka dn anan angkanan a nun sa diyatas, kagiya siyambian o alif so diyatas. Na, tonaa mambo i kasambian o di bawa. Ibarat. So mambo so ya na pkhasambian iyan so di bawa. Amay ka giyanan bo i miyailay ngka, da niyan barisi so sa, inonta na adn a patay sii a ya, na aya dn a kibaris ka san na di bawa. Ino oto na sabap sa siyambian i ya a patay so di bawa. So giyangkaya a alif ago ya ago waw, na aya kapakasambi iran ko manga baris na amay ka patay. O ba malo pkatas, na paromanan tano, sii ko kapngadi tano paroman, antonaa angkaya a manga miyamakasambi sa baris. Pngisambi a baris, ka ba tonganay pkatas na madedeg kano sii ko gaid, a, i, o, ago so ab, na langolangon anan, datar o manga sampol a inipanorat tano, datar o haraja. Aya maana niyan na langon diyatas. Na opama ka da pana tano anan na huraja. Na o di bawa tano anan na ha, na hiraja. Na opama ka langon tano dn di bawa na hiriji. Na langon anan na sadn sa inikidinosan na khapakay kidino langon sa ngkaya a tamangkiya 30 a batang. Na insha Allah, na sa maoma pman a video tano na ma-explain tano ron sa miyaoma so wakto asar, na pzambayang tano sa asar, sa sii bo pasi taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.